Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem Pary Prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt pierwszy, scena druga. Skierka Barbara Kozłowska. Hochlik Wojciech Wójcik. Gdzie jest go plana nasza królowa? Śpi jeszcze w Gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła. Czyliż nie słyszy jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Zanadto skoro zbudzi się jędza I będzie do pracy nas zaprzęgać To w puste żołędzie wkładać jaja motylic To pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać Do mrównika wiodące To majowym krówką rozwiązywać pancerze Aby mogły latać To zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi Czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi Na wierność matce pszczelej Od zrodzonej pszczółki To nad trzcinę jeziora zwoływać jaskółki I uczyć budownictwa pierworoczne matki i Już zamykać stawiane na ptaszczęta klatki nim jak biedny ptaszek uwięźnie w zapadni Na przekor ptasznikowi Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha Naukę nie kradnij Albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce Aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato A zimą śpij u chłopa za brudnym przypieckiem Między garnkami, babą z i dzieckiem Bo też ty jesteś leniwy, chochliku Patrzy na jezioro Ach, patrz na słońca promyku wytryska z wody go plana. Jak powiewny liścia jeru. lekko wiatrem kołysana jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie i patrz. Patrz lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka na nezabudek warkoczu. Wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry z krzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki. Czy się na powietrzu kładnie? Czy dłonią na kwiatach się wiesza? Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy sitowie? O nie! To na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki. Kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek, Czarne Jak hebany na złote włosy go plany Radzę ci uciekajmy, mój iskierko kochany Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać Albo obracać młyny skąd woda ucieka biednemu młynarzowi Lub każe spowiadać leniwego szerszenia Nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów Lub malować pawie Więc uciekaj, ja się bawię Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka Ożyły, pieszkły i znikły Jak spłoszonych w rubli chmurka Królowa nasza bezducha, zdziwiona, stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszłożyć, skąd mu latać. Goplano, goplano, goplano. Już się zaczyna praca. Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa. Już za godzinę następna na falach będzie dostępna.